aba muraba mwati garanka gogo chakoro musacho korera ngobe igense yakorera ngaki ya salekire omusacha amalika watanga biaman baba sacha bono molemia abana baina molemia abakungu baino mubatenga bono babo timokire tigato kyakemere mubuya ekiagara inu mwagwenaire watebya abantu ka mwatenene chinguru moko girobo kima moko gaochie starling ma ngikirabe mongno yo makarine ndege lakini kwa nyomo mongno yo asomere obonyagi obogweni boli boko nga first aid obogweni boli bwangu bono gaikala stense ya moiga obo chikoliga elio monto libwendege okogenie pilot akanyola nkale yakwete tajie digotangasa nga pilot yakule edio kolinja alenge nsema akaboli nga kitawo okora agateba nga ingikia babu agateba asendoche bunanso ometo bonyagitali boliboko nga first aid oyo gotogeni okorire ngaki okule akamotebe nga no jibato ni ejikala nsemo tobasa kotangasira abantu abaikala stema bunga atari yareire bongulo yaikala nsemo akanya kolenganye bintu biri akanya kolenganye kakonya kolenganye na atari mare ostari atari akanya kolengani aria sendege yari ko jikolandi abantu bagatebunga endege gote namba ekorwa da na atari motame ekiaro nyebugate tarimo endia motame konwo lakini aba mango tamaba bagakanya kana ngama etire ntokiaba agaparasi diye ko chikobo chinse agatebunga bono lambora beka se ko borko lamboke amagura karamboka diye abantu baikanse iga agabatebinga emergency communication before you get out iga se muare kerese omanyene nkala akorera ngaki bono yo babuga taninche otebugo no tenene family, the entire family, nobody under your shoulders. Be men. Momanyanga kimoko ambe bina bono abasate mugatigara. Momanyanga kimoko la welitera senka. Momanyanga kiye obosasi mawoko basenka. Amalika watebanga be strong men. Basate mugatigara ka tenang. Basate bo mongina, ba murabo mongina. Tenang. Berena batatu. Mata bakungu amwaletete ejine chinsagi chiemete inu molagere nkase nyebe buya timen mata ikarasa akodi mosata no ko sabebesa omunya kabaka so mukungu ngoyo ndina sabebesa ala okani akyobo chomo mokani nganankani naginata be strong men. First Samuel 16:18. Lakini internet First Kings 2 verse 1 to 3. Iwo modikoni na aye monene be men. Mawa basat mate karaibwa bagamura abasata na banya sato sineti sana. Basaya batachoka time chiabo na kuba manya. Koko musabebesa mukaya ko musabanga tokonye besa. Uchiye tinga omo tebinga kiti gangere ko chimata oyo ndanga besi koretere awu kali ko liwe kabesi akoretera mbwati umosibati oyo nigato mire nzomera bone kebungeju First Samuel 16:18 abana bana webo kuyeke gusiga umulisi ebuku italiye kusi First Samuel 16:18 I have seen a son of Jesse of Bethlehem. Narolio mwana wa Jesse Bethlehem. Who knows how to play the harp? Oyo maete kubugia mokano. He is brave man. Oyo moremu. And a warrior. Na oyo maete kubuana. He speaks well. Oyo kwana ngaki.
bali mo ko igwe gesomo mwerani telanchi o kwana ngaki buya And is a fine looking man. na ro ko kana ngaki o koligere buya And the Lord is with him. nyasa etaria moner nabo amona ngo ne. Then Saul sent messengers to him. Kararuo ngakiatera umusaje ye bintu mbirenga ti qualification na iwa irenga number 1 ni garo kwana ngaki buya utarenga kogo nyamenwerenga mata bantu bale kogo nyamenwere atera ni garo kwana eloquently o kwana buya abasate mwati gale nkeye mokwana ngaki buya namba ya kamera na iwunga arenga omoremu mate asinaro muchia konyora umunta koma na bakaisiku mukungu ya matebe mukungu ya makamatenga aye kire igo tiabo manne tuensina bakungu mate mukungu na bako goseweta moitu bobe bora itububi bora itubuensi babere mokolise murigerane ngakiatera number 1 this man ni atera ngakiarenge omoremu namba ya kamera orokwana ngaki buya namba ya gatatu orekora kana ngaki omaite ko atebinde abana school wali asenenga no gweso kabuya no kuya ndiro gweso kabaka abantu bago doubt omegete amaromi gete bantu bako no moibi o jigweto mujigete ko ngasange ni ndoko rusiko yani monyene ata go anchiro tigale nyomba ebuweka yani okora kananga kitwatera buya na ro kana buya umuntu nawe umuntu ago dauti ataikasani kolega ala turuani ro kana buya ate bana ariko kananga ki buya ende arende omaite kuruana buya egegatana nyasai ni arenga munango ne oito ko batigera mone iwa oito ko batigera mone ngakiago kwa nyasai bale ngamo tanga totike nyasai biamon aki baba musacho yani ko moja yani agokwanu buya mato musaja naro kujote na kwa mugule likondo karansa abantu bako kutangaza na karansa ochiko storunga kingane tu aje tundubali dira inja itinko yabu oyaya tuakanire tiabo no tomo chore tu ya mario gara gende na arabuye mario yetu ngatu aja kire kiombe no ya mosekadali kanga nabona so na kili oyo kanga ino bajumbe none besoma tena baba bantu bakwana oyito tomo ekiagala maite na taho so kibeseye bale mwanyi wule manyekana ngaki akibwele teke manyekana ngaki buya maite none chiro na bomo taho kumenga na gutigera matoka atoko sangani yawo koma nyire buya none stomo taho kubeka raisi gonye takomanyeti buya moto ako kabesi kentonye ta matene omanto manyire buno kabesa ogotanga ogojenje ruti mbalenga mwanyi gure manyekana ngaki kwani imosinyire mukwani nje ngogotembe matenga manyekana buyaya atobele bamanyire ngana omukabesi esita akolangaki taoko amanyekane tengaki bobe omwali oye nyasaye najichi ile tenene nani kagocha marika gotabanga abantu bamwegeni to monene bakwete bamwegeni nyasaye na bakolongaki na baboke aile sure bet mata bantu ngobeka ngobeti bale batanga ne swero
umanya kuyotereni nga arasirabeka umanya kuja kutangaza mabinga agati mukangita nkai otato kati mweyo ngakira ko umanya nkwanyora Rasaiwana ni aje fomu ni gani manyekana nayo musaibu ya kuraboria basaibana ngakiura ruka ogende ngaore kanyenye chiro otabwatie purpose yako iro nganga yochi nza ngiyogo chikora nza oranyo musao no tugete ngoko oyo no tugete chinchara ngore buya tukonya oyo mo tugete chinchara oyo no tugete chingoko ngore buya bale ngamoro naiti na aya somo gimowo manyekana ngaki buya yasaba konye nito manyekana ngaki buya no mono itaba seni ime ya Yesu oyo mutori ito